Santísima Virgen del Carmen, Madre, Señora y Abogada nuestra, Patrona de la Romana y de la Ciudad de San Fernando, me presento ante vos como representante de la Romana para ofreceros el testimonio público de nuestro agradecimiento y implorar la continuidad de vuestra protección. Dichosa la que creyó. Esta primera bienaventuranza de los Evangelios, oh Señora nuestra, se reservó para vos que fuisteis proclamada bienaventurada por vuestra actitud de total entrega a Dios y de plena adhesión a su voluntad, manifestada con el sí pronunciado en el momento de la anunciación. Nosotros, como todos los años, acudimos a proclamar nuestra adhesión a vos, oh Madre Celestial. Felices de poder hacerlo en esta Iglesia del Carmen, que os cobija desde hace más de 300 años. Felicidad que refleja el sentimiento que alberga en los corazones de aquellos que creemos en vos y que sabemos de la continua protección que nos otorgáis, como patrona de la Romana y de la ciudad de San Fernando, guiando a marinos e isleños unidos en las aguas difíciles de la vida hacia el puerto seguro que es Cristo. Vuestra compañía ha guiado siempre nuestro camino, a veces sacrificado y duro, como es la profesión de marino y militar. Así, un año más, os hemos llevado en nuestros corazones encomendándonos a vos en cada singladura de la vida y de la mar. Guiadnos en nuestro navegar, oh resplandor del cielo, como hicieras con los hermanos carmelitas cuando se vieron obligados a abandonar el monte Carmelo frente a la invasión sarracena y al canto del
Dios te salve María, blanca flor del verano. Nuevo, una hermana, hermano de la Revolución, el alcalde de esta muy leal y constitucional, heroica y mística, voluntaria y medita ciudad, ocupa este atril y te ofrenda su intervención en nombre del municipio, como merece la dignidad de alcaldesa. En estos momentos de intensa emoción, me siento orgulloso de dirigirme a ti y a nuestro Señor de Costa de Correa, por ser depositario de la confianza de un pueblo que te aclama como madre y patrón. Pero lo hago, Señora, con la humildad, la sencillez, a la vez que con inmenso respeto, por representar a todos los ciudadanos y ciudadanas de San Fernando. Ya que cuando el ceremonial requiere una pauta en la que puede dar funciona, siempre hay esperanza. En esta víspera del día grande, estás rodeada de muchos hijos, isleños y de poco valor, que acuden a este templo virtual a felicitarte. Y junto a todos ellos, una nutrida representación de la corporación municipal, una representación de la hermana organizada por la Almirante de la Flor. Como no, la comunidad de esta casa, Frailes Carmelitas, con su nuevo prior Alfredo. Mi recuerdo emocionado para todos los que han sido su deseo el de estar esta noche junto a ti. Pero sus particulares circunstancias se impiden. Si son circunstancias dolorosas, sabemos que ellos serán sin duda limitados preferentes. Del mismo modo, mi memoria para los isleños que subieron contigo al Monte Carmelo de la eternidad y también a los que emigraron, dejando esta tierra para buscar nuevos horizontes. Seguro que con lágrimas en sus ojos por el futuro incierto, pero que siempre te vieron como faro que alumbrará a sus amanecerá y un año más la ciudad y su ayuntamiento, la Armada y la Orden del Carmelo, te ofrecerán la misa matronal. Entonces, como si de un sueño se tratara, se unirá de nuevo a los isleños e isleñas desde la Casarín, la Pineda, la Zan, la Almadraba, la Jardín, Magdalena, el Cris, la Lundar, San Ignacio, la Glorieta, Camposoto, la Pastora, vienen a verte, a hablarte, a suplicarte, contemplándote como la mujer de la Apocalipsis, tocada con corona de filigrana, con luna por tus pies, portando en tu mano el dedo de plata, insignia, medalla, bastones y llave de oro, símbolo de la ciudad que ampara y protege desde hace siempre, junto a sus habitantes, a los que conoces, escuchas y atiendes. No son tiempos fáciles, y en esta tierra de la misma y altero, como en otros lugares del país o del mundo, se siente un dolor intenso por la crisis de la hora. Te pedimos, Virgen del Carmen, que no permitas que caigamos en la desesperanza, que busquemos la felicidad donde realmente se encuentra. Deja, por tanto, que llenemos nuestra vida con cosas sencillas y, sobre todo, buenas. Asimismo, Señora de la Armada y de San Fernando, ilumínanos para ser esas isleñas sal que sazonen nuestra ciudad, con el ejemplo de nuestra vida cotidiana, transmitiendo la alegría y la esperanza al niño que salta del mundo. Tú que eres mujer de fe, no dejes que se debiliten nuestras convicciones morales y nuestro fundamento de convivencia. Te pedimos igualmente por los hombres y mujeres de la isla, por sus respetos, por las familias que sufren la crisis económica, por las que se convierten en centro de violencia con el maltrato a sus mujeres. Ayuda a los padres en la formación y educación de sus hijos porque ellos son la llave de nuestro futuro. Reina del Carmen, no dejes que seamos invencibles
Virgen del Carmen, tú eres el honor y el orgullo de nuestro pueblo. Intercede por tu hermandad, que prepara dualmente con entero estos cultos sobre ti, suspiros de amor, de hijos agradecidos, y por aquellos que desde la cama de un hospital, algún medio de comunicación, estamos en su casa, hacer una pintura en algún convento de clausura, para ver una de las estampas, se consuelen solo por haber podido verlo. Tú, madre que has sido siempre abogada en nuestros anhelos y súplicas, intercede por San Fernando.
flor del carmelo, piña florida, esplendor del cielo, virgen fecunda, poma de la tierra, intacta de hombre a los carmelitas protegidos, estrella de la mar. Gracias, Dios mío, por haber dado una luz, una guía que conduce la vida, la entrega y la consagración a tus brazos divinos. Gracias porque has elegido a la humanidad para manifestar tu poder, tu grandeza, tu amor, tu gloria eterna. Gracias, Dios mío, por haber dado a la Iglesia un cariño, un don, una vocación que tiene como misión amarte como lo hizo tu madre entre el silencio y la oración. Gracias, Dios mío, por haber dado un jardín divino, un jardín donde poder contemplar, amar, conocer y recorrer el camino espiritual del alma. Gracias, Dios, por desprenderte de tu mejor flor para colocarla en este jardín y ser fragancia y no color para el cristiano. Gracias por la mar, por el viento y el cielo que moldearon el bello rostro que hoy contemplamos en la parte de Madre de tu Hijo y Madre nuestra. Gracias, Dios, por haber elegido de este pueblo a personas que han hecho una casa, un templo, un retablo para atesorar tan bello jardín. Gracias, Dios mío, porque ha elegido verdaderos jardineros que han dedicado, dedican y dedicarán parte de su vida a custodiar celosamente a tan bendita imagen de la Madre de tu Hijo Jesús. Gracias, Dios mío, por traer frailes y monjas a este jardín que nos han enseñado a vestir a tu Madre con el hábito del Carmelo. Gracias, Dios mío, por todos los hijos e hijas de esta ciudad que con su vida, sus sacrificios, sus conquistas han glorificado, enaltecido y enriquecido esta casa para que la bella flor que habita en ella sea proclamada señora, patrona, capitana, alcaldesa y coronada. Gracias, Dios mío, por el rosario de plegarias y peticiones que cada día del año a los pies del retablo de tu Madre se llevan como incienso en tu presencia. Gracias, Dios mío, porque enseña a dialogar con la Madre llevando sobre el pecho el Santo Escapulario, signo de